On Thursday, TET 2 candidate went to meet the chairman of TRBT at Shiksha Bhavan on the issue of incorrect question papers during the exam held on the past 27 April. However, TRBT chairman refused to meet them. The candidate of TET 2 examination had submitted a deputation on the issue of incorrect question papers during the exam that was held on the last 27th April. Likewise, on Thursday, TET 2 candidate went to meet the chairman of TRBT at Shiksha Bhavan on the issue of incorrect question papers during the exam held on the past 27 April. However, TRBT chairman refused to meet them. Now, let us hear what the candidates share about the issue. আমরা এসেছি। দেখুন, এক একটা বছর যদি এভাবে নষ্ট হয়ে যায়, তাহলে এক একটা ছাত্রের জীবন নষ্ট হয়ে যায়। ওরা আমাদেরকে বলে এনসিইআরটি বই ফলো করতে, কিন্তু ওরাই যে আনসারগুলি দিচ্ছে, এগুলি এনসিইআরটি বইয়ে same to same আছে, আমরা যেগুলি পড়েছি, কিন্তু ওরা আনসার দিয়েছে, এটা উল্টাটা দিয়েছে। তাহলে আমরা কিভাবে পাস করব? ঠিক পরেও যদি আমরা পাস না করতে পারি, তাহলে কি করে পাস করব? ভুল আনসার যদি ওরা দেয়, তাহলে আমাদের, ওরা বলে এক্সপার্টের সঙ্গে দেখা করতে, মানে এক্সপার্ট সব কিছু জানে, ঠিক আছে? তাহলে এক্সপার্ট যদি সব কিছু জানে, এক্সপার্টের এরকম ভুল কিভাবে হয়? এক একটা ছাত্র কথা ওরা ভাবছে না যে এক একটা ছাত্র কত কষ্ট করে পড়াশোনা করছে, গ্রামগঞ্জের স্টুডেন্ট কত কষ্ট করছে, যারা মেরিট আছে, ওদের বাচ্চা আছে, সংসার আছে, ওরা কি কষ্ট করে পড়াশোনা করছে। তারপরে ওরা বলে এক্সপার্ট জানে সব কিছু। তাহলে এক্সপার্ট কিভাবে ভুল করে? আমরা স্টুডেন্ট যদি ঠিক দেখি যে বইয়ে ঠিকভাবে আছে, এনসিইআরটির বইয়ে সেম আনসার আছে, তাহলে ওরা কি করে বলে যে না, এনসিইআরটির বই ওরা ফলো করে আনসার দিচ্ছে না? তাহলে ওরা কিভাবে ভুল দিচ্ছে? ওরা এই আনসারটা ওরা আমাদেরকে দেখ যে এনসিইআরটির বইয়ে কিভাবে দেওয়া আছে আর ওরা কিভাবে আনসার দিয়েছে। এরকম হয়েছে যে 2021-এ প্রশ্নটা যে এসেছিল, ওইটার আনসার বইয়ে ঠিকভাবে দেওয়া আছে, ওরা ঠিক আনসার দিয়েছে, কিন্তু এখন এসে 2025-এ এসে ওরা আনসার দিয়েছে যে ওদের নিজের আনসার দেওয়া এটা ওরা চেঞ্জ করে দিয়েছে। তাহলে কি ওদের আনসার কি দেওয়াটা ভুল হয়েছে? তাহলে এইটাই প্রমাণ হয়। Tai chini je student rok tini TET 2 27 tarikho, thangnai mas ni 27 tarikho TET 2 porikha riwi joto tini chini TRBT bhul ni branti no chwng tini bekharnani phaimani, bekharnani phasingo chini TRBT chairman face to face chini evidence borok narwknani jora riliya. Aboni bagwino chini tini oro chwng watwi no watwi hinyawi chwng tini oro watwi manjak phai ma tongkha. Aboni bagwi chwng tini joto din o TRBT thangnai miya o science teacher, science student rokni hwnkha borokni je evidence tongmani borokni hwnkha khnakha. Borokni khnawi chini art ni group ni hwnkha tamani bagwi khnai manya o question challenge ni bagwi, evidence ni bagwi. Chwng jodi no o chini TRBT chairman chini saheb chini o evidence no khnaya sa porjonto chini watwi phan wngthung, nokbar phan phaithung, chwng tini oroni kutuliya. Chwng bai borok chini TRBT chairman saheb face to face chwng bo bai tini ma salaiya sa, chwng tini no oro kutul glak. দাঁড়াও, দাঁড়াও। Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang.